Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы хакас тілін хайраллап, тилідер кӧстегнең аймах пасха тоғыс апарча. Оларның санында пос тілінең чоохтасчатхан пастағы класс ӱгренҷілері аразындағы марығ. Пӱӱл ол республика синінде тӧртінҷі хати иртірілер. Анда арығзар кӧңніліг олғаннарның пічіктері 25 октябрьға читіре алылған. Пу марығда Асхыс аймаандағы школаларның ӱгренҷілері полған на сай ӧткін араласчалар. Чахсы піліс кӧзітчелер, оларның аттары удаа чиңісчілер санында адалча. 2021 чылда 36 палаа ахчалығ сыйых пирілген, пылтыр Асхыс аймаандағылар 44 сыйых ал парыбысханнар. Пӱӱнгі кӱнге Асхыс аймағынаң 59 пала марығда аралазарға заявка пир салған. Иң кӧп Ӱс-Чул аалдағы ортымах школадаң, 21 ӱгренҷі. 17 заявка Асхыстағы лицей-интернаттаң, тоғыс заявка Калиндегі школадаң. Ну, мин сағынчам, пу даа чылда Асхыс аймағының олғаннары хакас тілін чахсы пілчеткеннерін кӧзідерлер. Олғаннар жюри араласчыларынаң чоох алызарға паза оларның сурығларына нандырарға киректер. Мында пастағы класс ӱгренҷізінің тілі хай син пай полчатханы, позының сағызын хайди читіріп пілчеткені пілдістіг пол парча. Диалог пастыра пала тӧреен чирінеңер, ибдегі паза школадағы киректердеңер чоохтапча. Ол ибдегі малларның паза аң-хустарның, оттарның паза ағастарның аттарын пілзін, сӧстерні орта адазын. Ну, мин сағынчам, пу уғаа кирек марығ. Аның хоостыра іҷе-пабалар палаларын пос тіліне ӱгредерге кӱстенчелер. Палалар даа хынчалар хакас тілін ӱгренерге. Ну, мындағ программалар кӧп ползын. Пу чылдағы марығға республиканың аал-городтарынаң прай 94 олғанның пічіктері пиріл парды. Иң кӧп Асхыс аймаанаң кірген, анаң Ағбан городтаң 18 пічік, сала асхынах араласчы Таштып, Пии паза Орджоникидзе аймахтарынаң. Пастағы орынға турысхан ӱгренҷі 25 000 салковай пирілер, ікінҷі орын ӱчӱн 23, ӱзінҷі орында пол парғаны 21 000 алар. Пӱӱл пастағызына «Диалог» номинация кирілче. Иң чахсы тіл алысхан олғаннар онар муң салковай аларлар. Марығ город-аймахтарда теес хоостыра 2-11 ноябрь тузында иртер. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.